Agartala ni Bodjung Girls Higher Secondary School ni student rok achomsa khorok 11 student rok bohok sajagwi lengwi kwlai thangmani no GB saknai nogo thangwi naikha SFI TSU bodol. Borok thangwi naimani yagulo belai khe kha dujakha tei chajakya wngkha. Tamoni hinba o sak hamya kwlaijak rokno thuyam kaham riya karwino siri rogo floor rogo berawi ma tonio. Hasteni rwngsrwngnai rokno phano omo hai khe maya nangya khe tongo hwnkhe omo bomo hai sakduk montri je sakdukni kokno kuchuk beremo tlangnani kok sawi tongo tei montri okra haste ni thinang rwngsrwngnai rokno maya khaya wngmani oboni bisingtwi nukjakha. GB saknai nokni kaham sep sap rwnani sanmung tisakha SFI TSU. Abo bai baksano sak hamya wngwi kwlaijak khorok 13 hai student wngwi tongwibo hostel ni bugra tei school ni headmaster rok logio tongya, omo belai rwngsrwngnai rokni bagwi kaham ya tei rwngsrwngnai rokno hamjakmani nukjakliya hwnwi no borok chajakya wngkha. Borok dakti dakti no o patimungo chaya sabo tong nai rutuknani bagwi SDM ni thani o deputation riwi nai hwnwi sai khwnarikha TSU ni GS Sujit Tripura. Actually, chwng office o tonglaimani, kintu hothat khlai chwng khobor mankha je Girls Bodjung school ni o jaga o chini mwnaisong hospital o kwlai kha bo. Tamoni bagwi bokhorok mihinjagwi kebo bohok sadani. Khe chwng o jaga o phaikha, phaiwi chwng SFI TUC ni wngwi chwng khobor manmani loge loge no khabrumwi phaiwi o jaga chwng sai mankha. Chwng sai mankha je iro Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni je hostel tongnai aroni 11 jon, tai MTB hostel ni ekjon. Total 12 jon o jaga o student borok o jaga o kwlaijak o jaga o. Kintu durbhagyoni bishoy, chini Tripura ni sastho montri, mukhyamantri ekjon chhatri aswk serious obostha, borokni bai ekta bed ni bebosta kwrwi. O jaga o GB ni siri rogo building rogo se thujak. Khoroknwi ni ekdom serious condition, kintu borokni bagwi ekta bed riya karwi, ekjon bwrwi rokni, bwrwi bwsani bagwi, chhatri rokni bagwi bed ni bebosta kwrwi, saline ni bebosta ni kwrwi, doctor rokni kuno ata pata kwrwi, abo hai condition. Khe hostel ni warden no bo chwng bini kortibbo tongmani, o hostel ni malik bo still o jaga tongnani, jehetu bini hostel ni, kintu hostel ni malik bo chwng bono nukliya. School ni headmaster ba principal bini bo kuno chwng ata pata nukliya, still borokni to daitto tong bole, bini school, bini hostel ni chhatro ba chhatri tini ati hai condition borok o jaga tongwi tongnani. To chwng tini SFI TSU prothomoto ei abo hai bebosta ni bagwi dikkar janaio, ditiyoto sastho ni je behal obostha, GB ekta prodhan referral hospital, borokni ekta bed ni bebosta kwrwi, ekta school student borokni hao se loti loti ma tongo. Aboni bagwi chwng dikkar janago, chwng o beparo twi SDM o thangnai, SDM o thangwi chwng SFI TSU aboni bagwi borokni jate borokni tamo jwngjal wngkha, abono chwng kok sanai, jehetu chwng tabuk se first step, chwng srai srai khe sai maya kho reason tamo, food department ni bo o jaga sopaijak, borok naikolwi naithok, tamo wngkha je borok o jaga chaya samung ni kwrwng ni bagwi abo manjak khe bini against o action nanani wngthok, abo chini SFI TSU ni state and central committee ni chini demand tongnai. আজকে আমরা জানতে পেরেছি কিছুক্ষণ আগে যে আমাদের রাজধানীতে যে বুজং হোস্টেল রয়েছে, সেই হোস্টেলে থাকা বেশ কিছু ছাত্রী, যারা গার্লস বুজংয়ে পড়াশোনা করে, তারা স্কুলে যাওয়ার পর গুরুতর অসুস্থ হয়ে পড়েছে এবং তাদেরকে জিবি হাসপাতালে আনা হয়েছে। তারপরেই আমরা এখানে ছুটে এসেছি। আমরা ছাত্রীদের সঙ্গে কথা বলে যতটা বুঝলাম যে তারা হোস্টেলে যে খাওয়া দেওয়া হয়েছিল, ডাল ভাত খেয়েছে, এই ডাল ভাত খেয়েই গুরুতর অসুস্থ হয়েছে। একসাথে এতজন ছাত্রী অসুস্থ হয়ে পড়া, তার পেছনে নিশ্চয়ই খাদ্যে বিষক্রিয়া ঘটেছে কিনা সেটা পরবর্তীতে বোঝা যাবে। এই ঘটনায় প্রমাণ হয় যে হোস্টেল পরিচালনার ক্ষেত্রে চূড়ান্ত অব্যবস্থা চলছে, গুণগত মান বজায় থাকছে না নানা ক্ষেত্রে। তার সঙ্গে অসুস্থ হয়ে ছাত্রীরা এখানে এলেন, কিন্তু আজকে স্বাস্থ্য ব্যবস্থার কি বেহাল দশা, সেটা আপনারা সবাই পরিলক্ষিত করেছেন। এবং আমরা আজকে এখানে কথা বললাম ছাত্রীদের সঙ্গে। আমরা এখন চেষ্টা করব সদর মহকুমা প্রশাসনের সঙ্গে কথা বলে এই যে হোস্টেলের মধ্যে অব্যবস্থা, স্বাস্থ্য পরিষেবা নিম্নমুখী, এই ছাত্রীদের চিকিৎসার সমস্ত দায়ভার যাতে সরকার গ্রহণ করে, এই সমস্ত কিছু নিয়ে আমরা যাব, আমরা কর্তৃপক্ষের নজরে আনার চেষ্টা করব। আমরা প্রাথমিকভাবে যারা এখন গুরুতর অসুস্থ হয়ে হাসপাতালে ভর্তি হয়েছেন, তাদের প্রত্যেকের সুস্থতা কামনা করছি, তারা দ্রুত সুস্থ হয়ে উঠুক, এই প্রত্যাশা আমাদের সংগঠনের তরফ থেকে করছি।